Sí, awe mainta nos ta di bishita na SPO Brasil, unda ku mi a kaba di haya un rondleiding pa hunto ku e dirigentenan di e skol, pa asina wak tambe kon na e momento aki e alumnonan di SPO ta aktivo praktikando i desaroyando nan mes. Mi ta mi por bisa mi ta impreshoná pa tur lokual ku e skol aki ta hasi pa ku su alumnonan i mi ta wak tambe ku nos ta preparando alumnonan ku na sierto forma por yega na tambe duna di nan banda bek pa lokual ku ta na komunidat, pa forma parti di e merkado laboral eventualmente. Mi ta den mi ronda aktivamente bishitando skolnan e último simannan. Esaki ta bai intensivá den simannan ku ta bini, despues nos ta kontinuá despues di zomervakansi. Pero sigur nos ta hopi pendiente pasobra lokual ku nos kier wak tambe ta inventarisá e situashon por lo general di edukashon na Aruba. Infrastructural, pero tambe e parti di e inhoud, e metodologianan cu ta wordo usa pa duna les. Y tin cierto cambionan cu a wordo introduci ultimo añanan cu ta bon pa nos monitorea. Pero en si mi ta bay atras, mi ta bay oficina awe tog cu un gevoel hopi positivo di wak tog e desaroyonan aki. Cambionan den educacion ta cambionan cu ta dura largo termino y no ta cambionan facil. Bo tin cu adapta, pero n'e mes momento na bienestar di e muchanan nos tin cu semper keda pensa. Alabes tambe awe mainta DOW tabata presente, considerando cu n'e mes momento tabata tin siman pasa tambe un incidente lamentabel unda cu un alumno a yega a baha for di bus y a wordo atropeya door di un auto y esaki a pone tambe cu nos a tuma accion di biaha como gobierno, nos a haci peticion Ku urgensia pa DOW leg aan un verkeersplateau i esei tambe a sosodé. Nos ta agradesido inmensamente na DOW i pa e koperashon ku tur hende a duna i tambe klaro e minister enkargá. Estoy hopi contento cu e desaroyo aki, vooral pa e seguridad di nos alumnonan. E ta hopi importante, e ta un tranquilidad pa mayores tambe cu sa cu e verschil safe. Parti DOW nos a duna nos aporte pa e sucedido cu a tuma lugar nacionalmente siman pasa. Bo ta ku ta petishon di minister i bo sa vastleg ku e tim di VVD. Bo sa yega ku éksito i bo ta konkluí rápido. Bo por a yega na hasi algu pa añadí un verkeersplateau pa asina por mehorá e seguridat durante tur es looping. I p'esei nos ta kontentu ku nos a bati esaki i tambe ta bon pa menshoná ku e verkeersplateau ta un método pa bo por controla e seguridad y velocidad di tráfico, pero tambe ta tin e parti di e comportacion di e auto tambe ta asina nan por yuda. Nos ta finalisá un mainta awe na SPO satisfecho, pero alabes tambe nos ta pendiente di e desaroyonan den e temporada benidero. Ta bai tin tin indikashon ku ta bai tin 35 alumno nobo pa e schooljaar, ke men skol ta bolbe bira un grupo mas grandi i tur esaki ta influensiá tur lokual ku ta e nesesidatnan ku tin tambe. Dus nos ta nos ta sigui ku nos ronda di bishita.